Toma aire, respira fuerte. Respira. Suelte. Floja, floja, floja. Suelte. Eso. Boca abajo. ¿Sí molestó un poquito? Eso, mira. Déjenme quitar la almohadita. ¿Qué le dijo la señora en la mañana? No lastima nada. Ve. Ya te vino con mi prima, pero tenemos mala suerte. Ayer, ¿qué fue ella? Ahora fui yo. Ay, no. Ella se cayó, parece también, ¿verdad? También, sí, yo también. Porque vino de la mañana de un hombro, parece. Ajá, sí, De pues su no. mano. También abajo fue un resbalo y también fue un resbalo con una cáscara. Pero luego, como que no me dolía tanto, y luego ya empezó un poquito. Ya empezó a molestar. No, y luego, yo lo de todo, le dije, no, mañana voy a molestar más. ¿Duele este lado? Un poquito ya tolero un poquito. Ya no tanto, ¿verdad? Ajá.